Okay, gua. So mɛn dɔ̱ŋ dee ben kɛ daa mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. So la ruac kɛ social media bä, cɛ rɔ̱ŋ kɛ ni diaal. La gua wä bi tekɛ puɔ̱ny ni mi tɔt mi bi wä figure out bi cu ruac kɛ jɔkdɛ. So mɛn go̱rɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ, ala word mi cualɛ sugar mami. Tëëkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca understand kɛ wrong way. Ɛ tɛmɛ min te thi̱n kä generation ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛnɛ. Mi ci gɔaa, ci la gɔaa la ci la jɔɔc ti kɛ bi̱i̱ mi gɔaa, ti kɛ war mi gɔaa. Ka ji̱ raar ba ilɛ nyoth ala ram mi gɔaa ba wä ti kɛ sugar mami. Okay, ci la tɛn nyin kɛ puɔn mi gɔaa ba wä ti kɛ sugar mami. Mɛn kualɛ lar jɛ nɛn la ji̱ lam ni ja̱ ŋäc ji̱ ni mɛ ŋot i̱ kuɛ. Pi̱th te dee ciɛ mɔrɛ ca yɛ rom ci dit ci lar ram mi wut. Ɛŋu dee ji̱ pen ɣöö di i̱ lät kä mi gɔaa, ɛŋu dee ji̱ pen ɣöö di i̱ kok iPhone? Ɛŋu dee ji̱ pen ɣöö di ji̱ kok war mi gɔaa kɛnɛ bi thil lo̱n ɔ ciɛ mɔrɛ? Ɛŋu canɛ family ni kɔn dhɔɔdɔ kɛ sugar mami ni? Ɛŋu la problem? Ci raan lɛl a car di ŋä lät kä mi gɔaa ciɛ marɛ kiɛ ram mɔ dee lät kä mi gɔaa ciɛ marɛ. Ci cu te ni wi̱dan kä ɣöö sugar mami, sugar mami. Ala yɛn ɛ yɛ tɔ̱nä lueek rɔɔdun ala go̱r sugar mami na. Ci duŋ nɛnɛ diaal. Namɔ ɛ culture violation. Ram mi go̱r kɛ cieŋ mi di̱i̱t ci cu. You are totally wrong. But tëëkɛ nɛy ti nhɔk jɛ kä ɣöö bi kɛn nɔmɔ bi kɛn a la̱t. But dee mi ruac ji̱ ki sugar mami rɔ kua bi di biɛdu ca la liŋ ni a pan ɣöö i̱ tëëkɛ project mi la̱t kɛ gat ruec kan like ca share bɔnɛ. But nɛ ɛ funny way, but the guy is serious. Ɛ serious kä ɣöö lat jɛ mi ce̱tkɛ jɛ nɔmɔ. But mɛ di kun lat thi̱n in kui̱ project nɔmɔ. Ɛ ɣöö kä kɔn kɛ ciaŋdan thilɛ jɛ ɣöö dee go̱r mäni dee organize kiɛ go̱r wuni i̱ dee organize. Namɔ cɛ kulɛ ciɛn ɛ luäŋ kɛ mi jiäkä jɛ ɛn project mɔ. Cual ciötdɛ di, by the way. Ɛn ɣöö i̱ bi wut i̱ ba go̱r ciek kɛ tit kä ba ciek ba go̱r cɔw kɛ tit. Ɛ wrong ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca bi ji̱ndiɛn ca lath kä ɣöö dee ran tekɛ sugar mami. Jathin ɛn ɛmɔni. Sugar mami bɛ i̱ yu kuɛn bɛ ji̱ cu jɛl kä wi̱c, naŋ ji̱ kä Kenya, naŋ ji̱ kä South Sudan, naŋ ji̱ kä Uganda, which is ɛn dɔ̱ŋ i̱ ji̱ ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee family du dee jak kä ɣöö bɛ gɔaa. Ji̱ nɔn ba cu wä jal ji̱ ciɛk ɛn gua̱a̱th ɛn gua̱a̱th bi cu survive ni ji̱n kä ruaad wä ko ji̱n jal kɛ kä gua̱th ti gɔwä. But ci ni ti kɔ̱kiɛn ci kɛn bi gɔaa. Kä ji̱ nɛn dɔ̱ŋ piɛth kɛ ji̱ ɛ bɛc ni la ram mi dɔ̱ŋ den a bä lät kä duɔ̱ɔ̱r. But ɛ la guiy yɛn ɛ mi ran wä lat ɛ duŋ sugar mami ni la jɛ thok dua kuɔm kɛ bini bini cu na lat ko bä kulɛ tekɛ mi bi̱cä. Ɛŋu kɔn banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ci ran rɔɔdu bi luäŋ dhaat mɔ kɔn wä ŋa̱n ɣöö da̱ ran tekɛ sugar mami mi bia support. Lam ni ja ŋi̱i̱c ji̱, okay, ɛ cäŋ ram mi ci jiɛk bä cäŋ. Ɛ thilɛ mi luäŋ ɛ lɛni la kuän mi cam mi la ja jek kä ci mɔrɛ. Kuɛ thil kä kɔn. Ca i̱ da̱ŋ mi pal buɔth kɛ ɣöö mɛ thilɛ mi luäŋ kɛ lɛni cäŋ ɔ i̱ ba i̱ pal gua̱ŋ. La ɣöö cäŋ mɛn di cam di ɛ kän ca käm ji̱. Kä cia naan mi thil mi ci rɔɔdu luäŋ. A kuala ci ɛn mi ci rɔɔdu luäŋ ɔ te a cä cop kä cä cop gua̱n nath. So mi kan kɔn kac dɔɔr ŋän ca ŋä dee tuk cäŋ. Dee ŋä jiö ku te gua̱a̱m but dee päl ŋä lam mi thap thap mi thil mi tuɔɔk kä jɛ. Dee kuan ma ca ma dee jɛ kɛɛl kɛn a. Ɛŋu ca riwdan ti ŋuan ca bi ji̱n dee lath kä ɣöö bi na tekɛ sugar mami ni. Banɛ wä jekɛ jɛ wrong a. Jɛn mi nan dɔŋ dee kam ɛn ram mi la diw ran. Lo̱k ni mi tɔt ci ran gɔaa kä jɛ mɔ ti kɛ sugar mami. Ci tɛn ti sugar mami. Ala sport ni sport mi ci duŋ sugar mami ni. Ku ran biël puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bi tekɛ puɔl puɔ̱nydu mi nan dɔŋ jɔc tekɛ ji̱. Cia bä lɛl i̱ jɛ i̱ ɣöö ŋa̱r kɛ gym wala ŋa̱r kɛ sport ba ŋäc ɣöö bikɛ tekɛ sugar mami. Ca thi̱n nɔmɔni. Kuacä lɛ tok ŋuɔ̱t thil sugar mami ni ti ca create. Pat nɔmɔ ɛ nyuɔ̱n kä yɛ cä ŋɛ dan i̱ kɔn puɔth i̱ mɛn ni ram mi tekɛ sugar mami bä muɔcɛ na kɛ advice ni. I̱ na lät. A thuɔk di na kam advice ni di i̱ na lät kiɛ na rɔ luäŋ nɛnɛ. Kä nyuuri ji̱n baŋ kɛ yio̱w ti la kuur sim ni kɛ ti thilä. La yɛn a kɔn canɛ rɔ kɔn la lät thuɔk. La media ŋɔ a ruac ni kɔn a ta kɔn kɛ ti jiɛk lɔŋ ti da kɔn kɛ la lät ti da kɔn kɛ la lat kä rɔ kɔn ti la challenges ti ŋuan. But ci ca go̱r ni ɔ ba kä lat kɛ la guic kɛ ɛn ran bɛ la tëëk car la yɛn wä mi dhi̱i̱th yɛn kɛ. Ram mi ji̱n mi ci ŋa̱th lath kä cukɛ maminɛ, ram kɛl kɛn ŋa̱th kɛn lath kä cukɛ maminɛ. Ba lat ji̱ walɛ. So cɛn a go̱rɛ bä ruac thi̱n nɔmɔ diɛw ŋä wan ma laŋ ti kɛ cukɛ mami ti nɛ ti nɛ. Kɛn ma ŋä yɛn a ran culture mɔ. Ti a da culture. Ɛŋu wa cieŋ mi di̱t go̱r kɛ jɛ mɔ. Bedi. Never. Cieŋ mi di̱t mi nhɔk kɛ jɛ rut kuɛ support ni culture amädan te nɛy thi̱n bɛ group amädan bɛ support. Ma go̱o̱r nɛy kä group da̱ŋ bi nɛy bä jɛ. Okay, mi nhɔk ni wä bɛ ŋä ka̱m duun mi la käm bɛ ka̱m ŋa la käm ni jɛ katdɛ. Ciɛ bi nɛn kuat diet kɛ cieŋ mi di̱t ni a lat ji̱ ram la diw ŋä ni cieŋ. Okay, wa rɔɔd ji̱ nyal run bä duun a go̱o̱r ko a nyal mi nyal. Nyɛ dhuɔr rɛ cuɔ̱ŋ ŋä wä dee go̱o̱r. But cu cieŋ mi di̱i̱t cu go̱o̱r cu guic run i̱ bi ma yɛn i̱ bi nɛn thi̱n tɛ bɔŋ bɔŋ kɛ cieŋ mi di̱i̱t. Never. Nɔmɔ culture violation. But kɛ ɣän ɔ cia vision du lath kä cukɛ mamini. Keep going. Ɛn bia tɛm mal.